pini nanglitum aphan birta nangvanpi abangke lapu henlo ladak Dolamara angkang along kedamtang laso chiklo Paipai niphai phli ajo arve kejangpik pen ajoksi Paipai niphai pho adap abangke penang an lang kethe pen ajok ladak Dolamara angkang along penang an ahem abangke, hemtun atum abangke lang ingdungpi alo akesung phonangkoklo. Laso pen ajok Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Bishal Sok Bey tame labangso birta arjulonglo ladak Agangbura SGB through pen ade atum abang pachinilo, circle office abang pachinilo, pen pada Education EM Bishal Sok Bey abang alangli ning keme pen mate alangli a department aphan alangli phone kuri pen mate birta pi pen ajok ladak kahumri ta dolo lapen pini abangke, pini niphai nerkep arni an abangke Education EM Bishal Sok Bey amethang amatsi chevangthulo. Ladak kevang abangke konat lo kedam pulote, Dadhora Dipluso kedam atovar Langplupi akhat along an hadak langdamlo, hadak lang kethe pen penang an la tovar along mate lang khat along kedo-et pen ajok ladak JCB pastor sa tame dak kedengpo dak tame humri damlo. Pen apar tame ladak along adim abangke Kangdir Teron arong along picnic spot dona kimi hadak tame delong kedo-et pen dak humri damlo pen along kaprek kaprek tame ladak humri dam pen non abangke ladak Langplu ladak along bihem to dak humri dam-iklo. Lasi Education EM Bishal Sok Bey pen penang Lang kethe alam arjulonglo, arnisi penlo, setame tongsekot pen neli dak ARO lapen additional koni disaster management atum aphan phone-losi lapen itum dak VDC chairman lapen dak Dolamara Town Committee a chairman atum aphan nang monitoring dunvoilo lapen phone thrulosi lahai kadokave flood kephot adim along an laso angbong pen konat nat ma apuling arong lahai lang ra nangtum nephan up to date nangpitu pu laso ateng pensi netum sitame dak civil SDO Bokajan pen sitame netum monitoring lo lapen dak ARO office pen sitame Silonijan pen sitame monitoring korilo. Itum along lason relief camp pu hisap ke longvet, dak Gongpat LP school along don kep ni do. Sitame non ke already mane latum ta amethang methang ahem chedam-etlo. Laso arni arve thepik arni puthot arni adap apor si neli arjulong setame neli laso ke ha Chinthong along KGBV school nemethang a department itum a Chief Executive Member Rongkhang MLA Doctor Tuliram Ronghang kangpudam neli tame laso program along dodukok pen ajoksi neli ako hapu program dun nangkoklo. Laso arni Bokolia, Dokmoka lapen Chinthong. Lapen puthot arni sitame ako nelitum EC meeting, Executive Committee meeting dokok. Lahai pen amatsi neli VDC atum aphan thansi la nat nat ma ke-effect atum along kedorde kephophe atum along an aphan sitame netum ahin at pen sang pen chenglok kopipi ma pali nang an ke pali laplo. Lapang ke netum SGB through atum pensi netum palilo lapen netum hoi pen MAC hisap pen sitame adon tin pine first pine ke kechelangji aphan pu netum adon tin aphan pine ning kangsam pen netum atumi tumi dik pen ron pen palisi ha Dadhora Dipluso an sitame atumi an ke pali laplo lapen alangtum sitame ahoklo lang kethe pen lake itum alongdet kali Sibsagar along son son lo ponte Sibsagar apirthe si jutkoklo nong ke latum ke chirui juilo. Latum abang ke angton avepinlo latum ke zero. Sibsagar atum son son ke. Non halason na thakthak si natural calamities lapen lahai chikli tangho, lason lang kethe tangho lahai pen ke tomon arve lahai pen puke apran ta cyclone 2013 aningkan, 2016 aningkan ahut sitame nangtum theklongpo laso apirthe Malaysia area lom lam langdam te penang an ahem anukhok halaso ta dolo. Thengpi kethe kethe hem an sitame ponplin ponplin dolo. Halaso sitame Doctor Tuliram Ronghang halaso sitame CEM lo alang ta nang visit lo. Nemethang si halaso ke MAC kalilang. Halaso VDC chairman lang halaso sitame neli methang visit si along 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 halaso sitame lason aghotona dodo. Lason aputsi itum bhagyo kelangno pupo ma, kosonsi pupo ma, non apor ahut alang kethe pen ajok penang an ahidi kenok lapen mane hem ke kedam lason dolo, ningduklo. Netum thek-an pen kosonsi kerap pon thekji ma laphansi netum kaita ne tame arjap dinglo, lapen rat alongsi neli kaita dolo. Dolong, laso dolong aputhak alam abangke aphrang neprang ta laso dolong ke ave. Amatsi dak keklem arong atum bak ihum humni vet do. Ta lapusi bidi angkok iti. Kekimpo hem so bikoksi bike ta ihum humni kedo atum dolo. Dak bidi angkokpo, petrol an ke latum chiulai tekang lapo, hem cheponpo. Jate je mane ingdoi pondet na, chonghu pondet na pu an ta lason akesung dolo. Hala ahut. Non neprang alam lo de, hala ke EM MAC ma mane dolo. Seme neli mandet pen aphi abangke Council pen ke RCC adolong pini arnisi keklemji aphan ke nangtum ta chinilo, 400 crores vet non BJP sorkar ahutsi lata. Non 400 crores, first half 200, second half 200, angbong pen 30 department doponde nang PWD along ko-ansi klem unji, pi unji. Setame hala asun munthi si neli CEM sir Doctor Tuliram Ronghang pen chingki chingvai si MAC Development Fund pensi neli laso adolong kone footbridge ahisap si selamlo, jate je school osomar pen chenglok ka rong arat asor atum sami jate je kedam kehelat thekji aphan matro two wheelers bike an ke dam unte, four wheelers ke an bak la langroi kom he thethe pore lapu pen papar unpo dam unpo. Non ke laso dolong tangdet pen aphi ke don phlikep phokep suse ahem ke bike gari angse lo non ke. Ning arong non hem an cheponthulo. Non apor ahut lason ningduklo je lang kethe pen ajoine si adolong hingnodaklo setame non neli ka repairing aphan ne already MLA development pen aphan ne fund nangpido, hala dak pen lakh kep ako repairing aphan neli VDC chairman aphan non than tekang-etlo lapen netum already than longlo. Jate je la ako ke repairing keklem pon thekji aphan, laso aphan lakh kep pen netum pithupo. Ako laso thakthak lapen further aphan RCC adolong aphan netum already scheme aphan ke Budho Teron, alang ke technical secretary lo lapen dak itum along engineer lo, alangphan chingki chingvailo jate je dak adolong lapen hala mission adolong. La-an ta kalilang Dadhora tovar up to Dipluso, nanglitum chinilo, Assam Mala 3 pen ha Deithor pen up to Kohora an kedambom atovar ke dak ke Malasi an achetok pen puripo, Malasi pen adak ke nge tovar ave, lasi PMGSY scheme ta ne pidun, seta ako nening phuphe si Assam Mala 4 ra pidun-etlo. Lapu an ne isi kade isi rovekpo. Dolong ta ko-an ma kedo, ladak si puridunpo lapen Assam Mala 4 ke lake Chief Minister arideng si do lapen ningthelo lake longpo. Hala abang ke ning athe Assam Mala 3 si non klembomlo Deithor tovar ke. Atovar ajam na thepik lake. Nangtum theklonglo non klembom ahut. Dak num arlong chuhu atovar pen chenglok vangbomlo non Kakojan pen vang-etlo. Lasi non latum arve arlong pen ajoine si non klembom mane ingtonkok alamthe abang ke. Lasi non la vangbomlo non klempo lata. Lasi la un-an pen netum bor-ipo lasi Assam Mala 4 along CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Budho Teron nelitum chingvaisi lata Assam Mala 4 along ta bidun non Richard pusi CEM apet pensi already Chief Minister aphan tok-etlo. Oh, lahai aputhak alam nanglitum aphan nangpachini ponlo. Assam Mala 4 ke kodak an bak helo? Assam Mala 4 ke within 10 kilometers angbong si Assam Mala ke en longji. 10 kilometers aber 5 kilometers lason ke Assam Mala along ke en longle. Lasi 10 kilometers netum hisap-etlo, up to Dadhora, Dadhora pen up to Dipluso. Lake Assam Mala 4 pensi dengponpo. Non tovar hai ta nangtum theklonglo, hala Hanboka along si kone crusher machine bialo. Itum amonit atum, opposition atum, emethang akhei atum, de, bangphang kalilo. Tovar sungpik sungpik pu ahut ke photo ketuli, camera tuli set setji, fashion show ason, arjap tan, arjap tanji. Non tovar nangkepi keklempo pu ahut ke nangkangkhedun nangse. Eco sensitive tangho, pine tangho pu. Harlong sangti nangparoi aphan ta nangkekangkhedun. Mane development ji aphan aning hanghe, anti development latum ke. Latum ke pi pulo, development tovar hai la Hanboka, Rongbongkha ta tovar an kechelat kesung pu. Fashion show ason arjap dong, arjap dongji latum. Photo chituliji. Non kam keklem ahut abang ke DFO pen chenglok aphan phone kelo, opposition leader atum. Dak alom ke lake Harlong Jangdeng hai ke pa-en longri tangho pu, ha BO officer atum aphan an phone kelo. Jo. Lason a-mentality si itum along do. Mane development klem te BJP sorkar haibom na pu. Ini ta haipo. Oh, central lo BJP, state lo BJP. Non helang MLA election. La nangkhangdun ret pen le itum aphan unji ma. Un-e development akam ekhang un-e. Athe rat atum si bang chinilo development keklem ke BJP a-party atum si klemchot. Theklonglo. Ningkan kevang angbong Duarbagori pudet kali, Karbi Anglong det kali, India adang keklem kedam theklonglo Assam angbong. Laso apotsi lahai alam abang thang alam ave, mane opposition atum itum aphan nangkhangkhedun sitame rat netum along kaita do apotsi netum ke ning arong pensi lahai akam patangpo pusi ning thelo. Assam Mala 4. Assam Mala 4 ke nonsi proposal pilang. Lasi apor nanglang. Proposal pi pensi next aphan aphan vangpo. Mane la ning kethe abang mo pen thanlo ke. PMGSY ke already ponelo. Dia latum ke already vang-et officer atum ta klem-etlo lahai abang ke proposal. Setame ning phophe si ako Assam Mala 4 along kipidun thu. Non le Deithor along le Assam Mala 3 kipidun ason thakthak. Lason alam. Non ke tension ave, MLA Lunsing ta aram se nangcherapdunji. Hapu MLA ta Surjya Rongphar nangcherapji. Chukidamtang ningkan kep ke netum ta sunghoilo he. Datak mane tovar kam kipi pupu pamilai amatsi. Se non du ke tension ene kam la ako ningkan phong bong penang ana tovar akam klemponpo, longpo lake. Pini mo pen Diring pini. Oh, hala Diring lo Navodaya. Navodaya kali, Eklavya. Eklavya school lake 99% ke tanglo. Nangtum langdamte theklongpo, 99% a-building ke mesoso kali, la osomar atum ta kelutdun ante aning arongpikpi, lason a-school kedun long ke. A-school along lason a-bathroom do, alang do, kachinglu adim do, fan, kereng me thuthuji, lahai osomar atum. Dak Duarbagori osomar lo komarli kedun longji. Lason a-school along akejoi thula, class 6 pen up to class 12. Peri anta namjokplot. Sabun jangthu anta namjokplot. Kitap anta namjokplot. Uniform kengop pen chenglok. Toothpaste, toothbrush anta namjokplot. Lason a-school si 50 crores a-school si itum aphan nangpi. Doctor Tuliram Ronghang aphan ruri te ma aphan si ro ponde. Di, ma kali ma. Alangli kamatha an keme, lo kacharli Duarbagori anat ta paprang nangji pu kamatha pen joksi, netum aphan Eklavya school. Diring along havar var atum chematha nang latum. Lason a-project majok ta aphrang phrang klemdam pidam abang avepin lang. Seta pini Diring asor atum ning thedo kaita lasi Diring asor phungphan kali. Lapu Kaziranga havar, Dolamara havar, osomar anke kavedet osomar atum ke private school along padun atum anke halaso Eklavya school alongsi itum padun longlap. Lasi a-seat capacity lake co-ed school, arloso aphan ta do, pinso aphan ta do. Co-education. La already leader mane hala tangka maha pen ajoine lo he. Seta non Assam Mala 4 along thapdun lo. Tinta atovar nangthan thupo ako. Nangtum Dadhora aphan chot kali pu matha. Hala Diring to Kohora ta thapdun lo. Lapen Dolamara to, kali, sorry. Borjuri pen Dolamara aphan ta me, town an aphan ta ako thapdun lo neli. Oh, lake ta Assam Mala 4 along. Ajam pathinai puti Dolamara asor aphan. Lasi thapdun lo lata. Dei. Oh, la non theklongpo ako. Hala Rokdak Anglong ta me aphrang ke kangtui so kali, ingnar dopikpik. Non neli vangdet si kepangdai kali ma kala. PWD EM ta manelo, Duarbagori aphrang ta. Seta pangdai thekthe. Dei, BJP sorkar si pangdai komarli. Dei, choro lo.